اللهم صل على سيدنا محمد به. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamoe nyoe teungoh di lokasi cabang Dayah Abu Bakar Basi, tepat jih di pat, ya? Desa Bintang Rangon. Desa Bintang Rangon. Kecamatan Pintu Lima Gayo. Pintu Lima Gayo. Kabupaten Bener Meriah. Ya. Abi Beudawa. Alhamdulillah, serombongan kamoe daripada Paya Basi dan alumni Paya Basi, sekitar 200 droe, dan alhamdulillah trok keunoe tanpa halangan sapeue. Tameulakée bak Allah, beutrok bak jak dan beutrok bak woe. Nah, jak ka trok, bak woe pih tameulakée bèk na halangan sapeue bak jalan. Kiban jalan jak keunoe na aman, Abi Beudawa? Alhamdulillah, selama gubernur Naufal tan brat keunoe lagak jalan. Brat. Di Takengon memang masa boh nyaman. Ya. Ya. Ya, banding ngon bak tanyoe di Aceh Timu, alhamdulillah, ka ada jalan keunoe. Ya. Bener Meriah beres. Ya. Agak ada jalan keunoe. Dum na luwah lokasi dayah. Nah, sekitar sehektar lebih. Di hektar koma lhèe. 1,3. Umi-umi. Keudeh bak moto-moto lé, bèk nyang sangat lebih dua puluh. Ramé ureueng jak moto ipat lom. Macam balè-balè kena. Ureueng nyoe jak, ureueng na balè lom. Cit puta babeh, puta babeh, beudeuh moto-moto ju. Ya. Puta ju. Babeh ju, babeh ju, babeh ju, babeh ju. Droe lé deuh bunoe tahu. Ya, syedara-syedara geutanyoe. Ya, inilah kamoe persatuan Paya Basi dan alumni dari Paya Basi. Ya, alhamdulillah. Pat nan dayah Bustanul Firdaus, dayah cabang Abu Paya Basi. Terletak dayah nyoe di Desa Bintang Berangon, Kecamatan Pintu Lima Gayo, Kabupaten Bener Meriah. Kamoe serombongan ka trok alhamdulillah main that, yang mana dayah tersebut dipimpin oleh Tengku Fauzi yang beliau berasal dari dayah Abu Paya Basi, dan Umi berasal dari Sigli, yaitu Tengku Umar, Tengku Umar Sigli. Alhamdulillah, ka bak tanggai 3 buleuen 2 Februari thon 2022, ka 2 Rajab, bertepatan dengan 2 Rajab 1443 Hijriah, kamoe ka main that ureueng nyan sebagai pimpinan di dayah Bustanul Firdaus, adalah cabang dayah Abu Paya Basi. Alhamdulillah, bantuan begitu pesat. Padub-padub buleuen ka likot kamoe na meujak kunjong keunoe, nyang meukalon cuma lahan kosong, dan watèe nyan pih yum tanoh gohlom glah. Tapi alhamdulillah, trok teuka uroe nyoe kamoe keunoe meukalon bangunan ka lheueh nyang teudong, dan tanoh pun ka selesai dalam bloe bacut-bacut sapo. Teuma dikeue dibanyak kepada kaum muslimin pat mantong droeneuh beurada. Bila na raseuki neukeubah lé Allah bacut-bacut sapo, jeuet tainfakkan untuk tapeugöt sarana prasarana nyang dibutuhkan oleh santri. Misalnya pat na mon, palang mon, dan bilék-bilék juga dibutuhkan untuk santri-santri nyang mondok. Dan meunan cit sangat membutuhkan dapur umum dan lain sebagainya, sarana-sarana yang sangat dibutuhkan oleh santri. Maka kaum muslimin pat mantong droeneuh beurada, baik di Aceh maupun di luwa Aceh, untuk sama-sama untuk taberpartisipasi supaya lancarnya pembangunan cabang dayah Paya Basi nyoe. Tergolong karena dayah nyoe jiôh that ngon dayah induk. Jiôh that daripada dayah Paya Basi, yaitu meunyoe kamoe deh lagèe lôn di Peudawa, nyoe toe bacut ngon dayah induk, tapi nyoe cukup jiôh ngon dayah induk. Dayah pertama. Dan dayah pertama cabang Paya Basi di Bener Meriah. Dan jiôh daripada dayah induk padub boh kabupaten meulingkeue. 180 kilo daripada dayah induk. Dan nyoe satu-satunya cabang Paya Basi di Bener Meriah. Bener Meriah. Maka, semoga ukeue dan meulakèe beumeutamah lom cabang Paya Basi, daerah Kabupaten Bener Meriah dan Aceh Tengah dan lain sebagainya. Cuma dalam hal nyan, kamoe sangat menginginkan kepada kaum muslimin pat mantong beurada untuk neusumbangkan ubé-ubé na mampu, putra nyang na mudah, peue peumuda seumén, peumuda kayèe, peumuda triplek, untuk sama-sama lé geutanyoe tabangun dayah Bustanul Firdaus. Mungkin hanya sekian. Hanya sekian. Terima kasih Abi Peudawa dan juga Ayah Ridwan Tanjung atas informasi untuk semoga dayah kita ini di Bintang Berangon cepat membangun, ya, amin, dan maju seperti dayah induknya. Amin, amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zulfikar Tengku sebagai admin dari Paya Basi. Jangan lupa subscribe dan like, komen dan juga bagikan. Jangan lupa juga yaitu ikuti halaman FB Abi Peudawa Official, atau juga Instagram Abi Peudawa dan YouTube Pecinta Abu Paya Beusi. Sekian, hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.